Ma tegin siin, lõpetasin just oma malla tegemise ja ma elan nüüd jälle suure tee ääres. Ja siis ma kuulsin, kuidas veoautod tegid. Mulle nii meeldib see tikud, kuidas nad siin veoauto, kuidas nad oma vahel suhtlevad, need juhid. Üks auto tegi tõnt, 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 tõnt ja teine tegi tunt, tunt. Nagu vastas. Mulle nagu issand kui äge. Nagu... Ja ma näen seda, kuidas nad oma vahel suhtlevad. Nagu mänguliselt. Ja võt, seda ma soovin. Seda me loome nüüd kõik koos mõned hetked. Tää, mul on käed kollased ka. Mängulisus, kolmanda tšakra, üks nendest väga olulistest energiatest on mängulisus. Loomine on mänguline. Hingame sügavalt sisse ja välja hingates lõdvestume sellesse hetke siin ja praegu. Ja siis hingates hingame sisse mängulisust. Kuidas see on? Kuidas on mängulisus sisse hingata? Mis värv sellel on? Kas sellel on kollane oranž värv? Ja laseme selle oma kehasse settida. Kurduda. See on nüüd osa meist. Mängulisus. Nüüd võtame endale mõnes päevas niukse hetke aegajalt ja hingame sisse mängulisust ja tunnetame seda oma kehas ja tunnetame, mida see meie ellu loob.